Okey, baiklah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Baik, saya akan sediakan beberapa tutorial ya, bermula daripada kemahiran asas dalam PowerPoint sehinggalah kemahiran yang lebih advance ya. Jadi pada hari ini ya, kita akan mulakan dengan tutorial cara untuk masukkan gambar ke dalam shapes ya. Okey, baik. Kita mulakan dengan buka dulu aplikasi ataupun perisian PowerPoint. Di sini saya menggunakan PowerPoint 365 ya. Kita ambil blank presentation. Okey. Bila dia muncul begini ya, terus sahaja drag dari atas ni, dari kiri ke kanan, kemudian di keyboard tekan delete. Okey, jadi kita tidak mahu ada box yang tadi tu kan. Okey, baik. Sebelum kita mula meletak gambar di dalam shapes ya, mungkin anda ingin set up dulu design ataupun size PowerPoint ya. Jadi saya pergi kepada tab design ya, ini tab design. Lepas tu di sini ada slide size. Okey, ini basic saja ya. Sini widescreen ni dia memang memang dah semula jadilah, orang kata buka saja yang blank presentation. Terus 16:9 ni adalah ukuran untuk video ya, video. Okey, jadi kalau kita nak ubah, pergi kepada custom slide size. Mungkin cikgu nak dalam bentuk A4 ya, A4. Di sini yang ini landscape, boleh ubah kepada portrait, yang ini pun portrait. Kemudian tekan OK contohnya ya, dan di sini pilih ensure fit. Okey, jadi ini dalam bentuk portrait. Kalau kita nak A4 size landscape, custom slide size juga. Okey, di sini pilih A4 dan di sini pilih landscape lah ya. Okey, dan ensure fit. Jadi dia, saya kecilkan supaya nampak ya. Inilah dia bentuknya ya, A4 landscape. Okey, baik. Sekarang kita nak masukkan ya, kita nak masukkan shape terlebih dahulu. Pergi kepada tab insert. Okey, lepas tu di sini ada pilihan shapes. Okey, tekan shapes. Kemudian contoh kita nak masukkan rectangle. Pilih rectangle tadi ya, ini rectangle, pilih. Kemudian kita akan drag dari sini. Dari manalah, kiri ke kanan kah ya. Okey, ini bentuknya. Okey, ini bentuk ya, yang rectangle ada yang memanjang, ada yang kalau kita nak buat macam begini melintang contohnya ya. Okey, baik. Sekejap ya, dia hilanglah pula. Okey, kita pilih. Dia ada apa ni, pattern warna macam ini kan, tambah tu. Barulah kita drag lah begini contohnya ya. Lepas, drag, lepas contohnya ya. Insert, shape, rectangle, drag, lepas. Ini salah satu untuk membuat bentuk jugalah ya. Okey, lepas tu kita cuma mau satu saja. Ini dia ya. Klik dulu di sini kalau kita nak ubah apa-apa ya, klik dulu. Okey, itu tadi saya buat shape tanpa mengikut kehendak hati lah, shapes yang panjang ya. Okey, kalau kita nak masukkan shape yang orang kata dengan ukuran yang tepat ya. Okey, tekan di keyboard shift. Okey, kemudian barulah kita drag. Ini dia akan jadi square lah ya, sama rata. Walaupun mouse saya ni ke atas ke bawah ya, tetap juga dia jadi begitu. Yang penting kita tekan shapes. Okey, dia akan jadi sama ya, segi empat sama. Okey, kalau kita tidak tekan shape, dia akan bolehlah bergeraklah begini ya. Ikut suka hati kita lah ya. Tapi kalau kita tekan shift, okey, dia akan jadi begitu. Dia sama ya. Tadi ni sebab saya sudah bagi dia memanjang kan ya, jadi orang kata ukuran tu jadi samalah ya, memudahkan kita. Okey, baik.
Ini shape yang saya buat tadi. Jadi saya nak buat dia segi 4 sama. Okey, saya buat begini dulu. Okey, kemudian tekan shift. Saya besarkan. Okey. Ya, ini adalah kita punya apa ni? Paparan pertama lah. Ya, dia memang bagi terus biru lah di tengah-tengahnya ni ya. Okey, di sini ada tab shape format. Okey. Kemudian cikgu pergi kepada shape fill, tekan, kemudian pilih kita nak masukkan gambar. Okey. Kita boleh tekan picture. Okey. Lepas tu dari mana gambar kita nak ambil? Daripada file yang ada dekat laptop atau PC. Kalau daripada file kita sendiri, tekan from a file. Kalau daripada online pictures ataupun kita nak masukkan icon, di sinilah ada pilihannya ya. Okey, from a file, tekan. Kemudian kita akan masukkan gambar. Contohnya saya ambil gambar murid saya ni, contohlah ya. Saya nak ambil gambar murid saya ni, saya masukkan dalam. Saya klik satu gambar, kemudian tekan insert. Okey. Jadi gambar murid terus termasuk di dalam shape ini ya. Kemudian outline tu kita boleh no outline. Okey. Lepas tu kita boleh lagi ada pilihan sini picture format ya. Kita boleh bordernya tu kita boleh boleh ubahlah ya kalau kita nak dashes ke ya. Okey. Baik, sebab apa saya menggunakan shape ya supaya gambar tu terletak cantik di dalam bentuk yang saya buat. Okey, ini adalah bentuk square kan. Kita kecilkan dulu. Saya tekan shift, kemudian saya letak ya. Kalau saya tidak tekan shift ya, jadi suka hati. Jadi begini ya, gambar anak murid kita ni pun jadi tidak tentu arah. Tapi kalau kita tekan shift, dia akan walaupun mouse kita tu lari-lari, dia bentuknya cantik saja gitu. Okey, jadi saya kecilkan, saya tekan shift di keyboard, kemudian kecilkan. Okey, kemudian saya nak buat pula shape bujur ataupun bulat ya. Saya tekan ini oval. Okey, tekan oval, kemudian saya tekan shift di keyboard dan drag ya, drag untuk membentuk bulat ya, bulatan. Baik, ini saya dah bagi tahu tadi dia memang original terus biru di tengah fill ni ya. Jadi tekan saja shape fill, kita pilih gambar, okey, from a file. Kemudian kita masukkan gambar yang lain pula. Okey, contohnya ini. Ya, saya pilih masuk ini. Okey ya. Tapi ini masih ada outline. Kalau kita nak ada outline pun boleh. Kita nak tebalkan outline boleh. Warna outline ni kita boleh pilih warna hitam contohnya ya. Ataupun kita nak kita nak dia bentuk dashes macam begini kan? Boleh ya. Dan gambar tu pun nampak cantik sebab dia di tengah-tengah. Ya, kita boleh kecilkan, besarkan dengan tekan shift, kemudian gerakkan cursor ya di satu sudut saja. Jangan tarik sini, tarik atas, tarik kiri. Di satu sudut, sama ada kiri dan kanan, bawah ataupun atas ya. Kita buat begini. Okey. Cantik dia terletak di tengah. Berbanding kita masukkan secara orang kata secara manual. Okey, contohnya ya, saya nak masukkan gambar di dalam slide saya ni, saya masukkan saja. Saya buat shape juga, tapi saya masukkan secara manual. Okey, saya buat ini di sini, saya buat. Okey, kemudian saya nak fill ini saya tidak ada fill lah ya, tidak ada no fill. Okey, kemudian dia ada outline saja. Okey. Dan saya masukkan gambar macam biasa, insert, masukkan gambar. Okey, saya pilihlah gambar anak murid saya ni di sini. Okey, contohnya yang ini. Okey. Ya, dia akan masuk gambar di sini kan? Dia bukan masuk dalam shape sebab saya bukan pilih shape fill tadi. Okey, lepas tu gambar ni saya kecilkan. Kecilkan secara manual. Okey, dan saya masukkan dalam ni. Ya. Apa perbezaannya? Perbezaannya ya, gambar tidak penuh, kecil ya. Kalau kita nak kasih masuk dia begini ya, jadi lain sudah gambar tu ya. Tidak cantik, dia punya bentuk pun tidak cantik, tidak seperti ini. Kalau kita mau
Okay, shape format tadi kan kita nak ada fill dia, sorry bukan fill, outline. Kita boleh tebalkan outline. Okay, lepas tu kita nak contohnya ada efek lagi kepada kita punya gambar tu tadi, dan dia macam bersinar-sinar, boleh kita tambah ya, ikut kesesuaian. Jadi kalau kita masukkan, kita buat shape di sini, kita masukkan di sini, nampak macam tidak penuh, dan juga ada lagi yang terlebih, nak dipotong lagi ya, di crop. Berbanding kita pilih ini shape ni, kita pilih dulu kotak ni, okey. Kemudian insert, kita pilih shape format, kemudian shape fill, dan masukkan picture di sini. Kita pilih gambar yang kita nak masukkan. Okey, kita pilih gambar yang kita nak masukkan. Sekejap ya. Okey. Dia akan tidak kira lah gambar tu dekat kah, jauh kah ya. Contohnya saya pilih gambar anak saya ni, saya nak masukkan situ ya. Tengok ya. Dia memang tidak nampak gemuk, tidak nampak ni, ngam-ngam saja ya. Begitu. Jadi kita boleh gerakkan. Lebih mudah lah ya, lebih mudah kan. Daripada kalau kita nak susun, contohnya kita nak buat gambar ataupun diary keluarga, contohnya kita nak masukkan beberapa gambar dalam satu slide ya, contohnya kita nak buat presentation ataupun laporan, contohnya yang memerlukan gambar-gambar aktiviti. Inilah caranya yang orang kata mudah dan senang. Cikgu boleh gerakkan, cikgu boleh susun ya, pelbagai bentuk di sini. Yang ini tidaklah, sebab ini tadi dia gambar ya, yang ini ada shape-nya. Kita boleh kecilkan, besarkan ya. Kita boleh tekan shift saja, dia akan jadi sama rata lah orang kata ya, kiri kanan tu cantik lah begitu. Kita boleh susun beberapa gambar. Okey, jadi sampai di sini dulu untuk kemahiran macam mana kita nak masukkan gambar ke dalam shape, dan juga buat outline gambar itu tadi menggunakan PowerPoint. Sampai berjumpa lagi di lain tutorial. Bye bye. Okey, baiklah. Sekarang saya akan tunjukkan pula, kalau tadi kita menggunakan Christian PowerPoint, kali ini kita akan menggunakan Canva untuk nak masukkan gambar dalam shape ya, dalam bentuk. Jadi mula-mula sekali cikgu kena login dululah ya, login ke dalam Canva ni menggunakan email. Kalau cikgu menggunakan email Delima ataupun Edu ataupun EDD lah contohnya ya, cikgu menggunakan email, cikgu boleh memohon untuk mendapatkan Canva for Education. Tapi ini adalah Canva Pro Team yang saya menggunakan email pribadi lah, email biasa sahaja, tapi statusnya pro lah ya. Jadi ada, kalau kita tengok ada banyaklah elemen dan kelebihan Canva Pro yang menggunakan yang berbayar ni lah ya. Okey, baik, kita pergi kepada tutorial kali ini adalah macam mana cara kita nak buat poster kah ataupun laporan bergambar ya, laporan aktiviti menggunakan Canva ya. Okey, jadi kita pergi kepada bila sudah masuk login menggunakan email ataupun menggunakan email ya, password kita sendiri. Okey, pergi terus kepada sini ya. Kalau cikgu masuk dapat login saja, dia akan pergi kepada paparan inilah. Yang pertama sekali home ya. Di sini ada di sebelah kiri ni ya, ada, kalau kita nampak di sini ada beberapa menu lah dia sediakan di situ. Okey. Tapi pastikan kalau cikgu menggunakan email pribadi, biasanya dia tidak ada tim lah ya, individu. Tapi kalau cikgu dalam tim, pastikan cikgu pilih klik tim ya, klik tim, barulah cikgu masuk di dalam cikgu punya tim lah di situ ya, barulah dapat elemen pro tu kalau tim cikgu memang pro lah ya. Okey, kalau begini pun kita boleh teruskan juga. Terus
pergi kepada create a design. Okay, di sini kita ada banyak pilihan. Kalau Edu dia akan terus kepada banyak presentation lah. Tapi kalau yang menggunakan email biasa, menunya lebih mudah kita mencari macam-macam lah di sini. Ya, okay, sekarang kita nak buat, contohnya kita nak buat poster. Okay, jadi ada pilihan poster ataupun cikgu nak buat dalam bentuk A4, cikgu type saja A4. Okay, A4 dokumen. Ya. Jadi di sini pilihannya memang biasanya terus vertikal lah, ya, menegak. Tapi kalau cikgu mau landscape, kita boleh ubah juga. Kita resize file kita tu kepada landscape, sama seperti PowerPoint tadi, ya. Tapi biasanya untuk resize ni melibatkan akaun Pro lah, ya, Canva Pro. Jadi ada kelebihan, ada kekurangan jugalah, ya. Tapi kalau present PowerPoint semua orang ada. Jadi orang kata tidak ada halangan di situ asalkan kita ada kreativiti, ya, untuk membuat ataupun mencipta, ya, kita punya bahan bantu mengajar ataupun laporan contohnya, ya, supaya lebih menarik. Jadi di sini saya tunjukkan cara kita nak buat ataupun kita nak masukkan gambar ke dalam shape, ya. Kalau Pro, okey, kalau Canva Pro ataupun Canva, ya, cikgu nampak di sebelah kiri ni dia ada template, ya. Template ni yang memang diorang ada sediakan lah di sini, okey. Ada yang free, ada yang kalau nampak lambang begini ni Pro. Kalau maksudnya ini kelabu, maknanya saya memang dapat gunakan dokumen ni lah, ya. Saya boleh pilih lah di sini, template ada banyak, okey. Di sini ada elemen juga, okey. Elemen ni maksudnya macam-macam lah, clip art, ada background, ya, macam-macam, GIF, dalam bentuk GIF pun ada, okey. Lepas tu upload gambar yang kita upload ataupun bahan yang kita upload daripada komputer, kita akan masukkan di sini. Okey, lepas tu di sini ada teks, ada foto, ya. Ada audio, dan di sini juga kita boleh sambungkan ataupun link kita punya Canva ni dengan kita punya Google Drive, ya. Google Drive, email tu lah, biasa email yang kita gunakan untuk akaun ini. Okey, jadi tanpa membuang masa, cikgu sudah buka satu dokumen yang kita pilih tadi, A4, dalam bentuk saiz menegak. Okey, jadi contohnya di sini saya cuma nak tunjukkan macam mana cara kita nak masukkan ke dalam shape, ya. Jadi terus pergi kepada tab elemen. Okey, cikgu ambil frame, ya, jangan buang masa, terus cikgu ambil frame. Okey, di sini ada banyak pilihan frame. Okey, kalau kita nampak sini bentuknya macam apa ni, macam-macam lah kan. Ada yang macam menegak, ada yang ada border, ya, sudah dia memang sederhana. Ada yang bentuk macam telefon kan, ada bentuk macam tab. Okey, jadi kita ambil yang basic dulu, frame bulat. Okey, klik saja ni, dia terus muncul di sini. Okey, yang ini kita nampak kecil sebab dia 28%. Kita boleh adjust di sini sebenarnya, ya. Kita nampak besar kecil. Okey, saya suka kecilkan ini supaya saya nampak keseluruhan paparan, ya. Size A4. Okey, jadi di sini ada frame yang saya sudah pilih bentuk bulat. Saya boleh besarkan, kecilkan, sama juga macam tadi, di satu sudut saja yang kita gerakkan, ya, jangan atas bawah begitu, ya. Okey, baik. Bila dah ngam, kalau cikgu nak heret dia ke atas ke bawah, just klik di sini dan terus tahan dan drag, jangan lepas lagi. Sudah sampai ke tempat yang kita nak tu, baru kita drag. Okey, contohnya saya letakkan ini, saya nak letak gambar. Okey, gambar apa? Gambar yang saya upload lah contohnya, ya, gambar yang saya upload. Dari sini contohnya saya upload ada gambar-gambar, saya nak masukkan di sini. Sebaiknya gambar sendiri lah kan. Okay, contohnya saya nak ambil gambar inilah. Okay, saya sudah upload media, ya, upload image, video boleh, audio pun boleh kita masukkan ke dalam Canva kita ni, ya. Okay, contohnya saya nak masukkan gambar ini, saya klik saja. Okay, dia di luar kan. Dia tidak masuk terus
tadi tidak ada insert, tidak ada di sini tab insert feature ya, dalam shape itu tadi ya. Oke, tapi yang ini kita boleh crop dulu. Oke, crop dulu sedikit, crop sedikit. Oke, itu besarkan sedikit, jangan juga terlampau kecil, dan drag dia masuk ke dalam kotak ini tadi. Drag dia, dia terus masuk ke dalam kotak ya. Jadi saya ulang langkahnya. Oke, ini asalnya gambar tuh ya, gambar nih, klik, lepas tu drag dia ke dalam yang frame tu tadi. Dia terus masuk di sini, dia terus crop, bentuknya pun cantik, lawa, terus bulat ya. Oke, ini kita pergi letak dulu di tepi. Sebab ini size A4, kita pun view baru 44%. Kalau 100% dia besar tu ya, 100% contohnya kan ini besar, jadi kita boleh letak beberapa. Oke, contohnya saya nak ini bentuk bulat, saya nak lagi bentuk yang lain pula, bentuk rectangle macam begini. Oke, klik di kotak yang putih ni, kita punya kertas tadi tu A4, lepas tu klik yang ini. Oke, kecilkan dulu supaya kita nampak. Dia pergi ke tengah kan, kita nak bawa dia di atas ni pun boleh. Kita nak kecilkan dulu size-nya, siap-siap ya. Oke, lepas tu pergi kepada upload, kita masukkan gambar. Contohnya saya tengok dulu ya, gambar yang ada di sini. Hebatlah sikit internet ni. Kalau ada gambar lain, oke, contohlah saya ambil gambar, saya nak upload satu gambar lah ya dari PC. Di bahagian, saya ulang ya, di bahagian upload, saya tekan ini image dan upload media, kita ambil daripada PC kita ya. Contohnya saya ambil di bahagian picture, saya tengok kalau ada gambar murid saya kah ya. Contoh saya ambil gambar ini, murid saya ini, klik open, kemudian dia akan masuk di bahagian upload di atas sekali tu, di atas sekali ya. Kita tunggu satu gambar ya. Oke, ini dia masuk ya. Ini dia nampak, dia upload ke dalam kita punya Canva lah ya, upload media. Oke, jadi kalau sudah selesai gambar ini, saya masuk ke dalam sini ya, contohnya. Oke, masukkan gambar ni, klik di sini, klik di sini, kita kecilkan dulu sebab line tidak seberapa kuat ya. Oke, jadi bila dah begini, kita agak-agaklah size-nya lebih kurang begini, jangan juga terlampau kecil. Oke, agak-agak lah macam yang ini. Bila dah macam begitu, oke, dah sesuai agak-agak, sama juga macam tadi, klik di sini, kemudian drag terus masuk ke dalam kotak kita tadi itu. Sebab gambar saya tadi ini dia portrait sebenarnya, tapi frame yang saya pakai landscape ya. Sebab itu nampak macam gambar tu macam terpotong ya. Tapi kalau kita guna frame yang bersesuaian, contohnya saya ambil yang macam ini, oke, dia ke atas sedikit kan, besar sedikit di atas. Oke, saya masukkan gambar murid saya ni tadi. Oke, kecilkan dulu sedikit. Oke, lepas tu saya drag dia masuk. Ataupun saya nak kecilkan dulu sikit lagi ya, crop dia sikit supaya ngam-ngam, dan saya masuk ke dalam sini ya. Barulah nampak cantik berbanding yang atas ni tadi. Sebab frame yang saya gunakan, frame-nya landscape, sedangkan gambar bentuk portrait. Ini dia ya. Oke, jadi nampak menarik lah gambar kita tu ya. Senanglah kita nak adjust kalau kita nak buat laporan bergambar kan. Contohnya kita letak ini di sini ya. Ini gambar lain lah contohnya ya. Saya buang dulu dia, delete image saja ya. Kalau cikgu mau delete, kita delete image, kita bukan delete dia punya frame. Kalau letak delete frame, dia hilang sama sekali frame tu. Kalau image saja. Oke, jadi kemudian kita
boleh tukar dengan gambar lain. Kita boleh tukar gambar lain ya. Contohnya inilah saya masukkan ya. Dia sebenarnya dalam frame nih. Tapi gambar tadi terlalu besar kan? Masih lagi besar. Saya nak kecilkan sedikit. Dan drag masukkan frame. Gitu. Okey, ya. Ini contoh saja. Jadi, kalau tidak mau, cikgu tekan di keyboard delete pun boleh, ataupun cikgu tekan di sini delete frame terus. Okey. Lepas tu cikgu masukkan elemen lain, bukan frame sudah. Cikgu mungkin pilih rectangle kah, ya, bukan border lah, tapi cikgu boleh pilih bentuk, contohnya rectangle. Type saja rectangle, jangan pilih frame lagi. Okey, cikgu ambil ini. Okey, kita bawa kemari. Kita boleh adjust dia. Okey. Lepas tu kita boleh klik dulu di luar. Kita boleh heret dia ke tengah sini. Okey. Dan warna kita boleh tukar. Tidak mau berwarna pun boleh, atau mau warna putih pun boleh. Ya, ataupun mau letaklah apa-apa saja warna contohnya. Lepas tu kita letakkan teks, kita pilih teks yang kita mau letak di sini. Okay, contohnya ini kita tulislah laporan aktiviti, contoh saja ya. Kita tukar dia punya laporan aktiviti. Okey, jadi dah boleh ada gambar, ada dia punya laporan. Kalau nak kecilkan size font ni pun kita boleh kecilkan di sini. Ya, ikut kesesuaian lah, pilihan masing-masing. Okey, jadi ini saja dulu supaya cikgu dapat betul-betul kemahiran, walaupun sedikit, tapi kemahiran itu betul-betul dikuasai, barulah kita pindah ke kemahiran yang lebih lagi ya. Jadi saya akan selang-selikan dengan tutorial menggunakan PowerPoint dan juga tutorial menggunakan Canva ya. Tidak semestinya Canva ni tidak semestinya pro, boleh juga Canva biasa pun boleh juga. Okey, jadi kita akan belajar kemahiran yang lain selepas ini ataupun pada bila-bila masa yang dipikirkan sesuai. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bye bye.